Lere Anan Timur hato'o lia hirak ne'e wainhira responde perguntas estudante husi Eskola Sekundária Jerál Lospalos ne'ebé husu katak tanbasá mak Xefe Estadu Major Jenerál labele entrega nia kargu ba ema arbiru. Lere Anan Timur esplika, nia kargu sei remata iha fulan Outubru tinan ne'e, maibé nia sei la entrega duni ba ema ne'ebé nia antesedénsia la'ós FALINTIL, maske nia ativu iha Forsa Armada. Tanba ne'e eis-gerrilleiru ne'e hateten, Forsa Armada F-FDTL lutu nasaun nian, ne'ebé presiza jere ho didi'ak no tenke iha koñesimentu ne'ebé di'ak. Tuir lei ne'e, Outubru ha'u bá reforma. Sira barak mai husu ha'u. Reforma atu bá ne'ebé, ha'u anu dehan katak, komu opiniaun públika dehan atu bá prezidente. Lae, ha'u kuandu reforma, ha'u kandidata ha'u-nia an, ha'u-nia suku. Suku, Kailiu. Se povu hakarak hili ha'u, ou senão, se sira estatál hakarak, estatál hakarak ha'u bá administradór, Lautém. Se sira hakarak hili ha'u. Tapi pasiénsia. Ha'u-nia ai-laran ne'ebá. Ha'u-nia adat mós prontu ona. Ha'u-nia ai-laran ne'ebá, Namalutu ne'ebá ne'e mós furak. Ha'u bá ne'e ema buka ha'u, ha'u la buka ema. Ha'u buka ema. Entaun ha'u-nia knaar fó ba sira. Porque ohin loron imi Lospalos oan, ita hotu koñese malu. Ami, mai husi ai-laran, ami veteranu, 24 anos ne'e la para. La to'o sei. Ema be kaer komandu ne'e, ami na'in-lima, na'in-neen de'it. 24 anos, ida mak haat, ida mak haluha, ida mak rena, ida mak sabika. Komandu. Balu iha ponta, balu iha sentru, mas ida-ne'e mak komandu. Komandu. Na'in-lima. Maun Nana, Prokuradór Estadu Maiór, na'in-lima. Komandante balu sira ne'e, mai husi levantamentu. Iha polémika. Polémika entre sé mak troka ha'u. Ha'u dehan se troka, sira 24 ne'e tenke mai troka. Senão, ita rasik diskrimina malu. Se ne'e mak hakerek FALINTIL trasu Forsa Defesa Timor-Leste, quer dizer que karreira ne'e mai husi FALINTIL. Porque sira ne'e mak polítiku, sira ne'e hakarak balu mak troka ha'u. Ha'u dehan lae. Ha'u la aceita. Ha'u hakarak sabika. Ha'u atu husu, atu alut mós ha'u-nia kos. Ema ne'e Fataluku de'it, halo sira dehan Fataluku ini. Di mana? Pasiénsia, sakrifika malu ne'e. Polítika ne'e hanesan ne'e. Mas agora ne'e desizaun polítika. Mas ha'u sempre, iha ha'u-nia hanoin, ha'u fó ba sé. Ou, ami sira-ne'e ba auto reforma. Ou jerasaun foun. Jerasaun foun mós ne'ebá ne'e mós iha prioridade iha. Por ezemplu, Neves. Ema rezisténsia ne'e ema. Entaun fó ba nia. Senão iha diskriminasaun la di'ak. Autonomia sira ha'u-nia hanoin. Sé mak hakarak instabiliza nasaun ne'e. Forsa Armada prontu fakar an ka lae ka. Labele mai sobu. Se sobu, harii fali ho raan isin tata. Jadi ema, ema sira ne'ebé ke la fó laran Timor ke kami. Xefe Estadu Major Jenerál F-FDTL ne'e hateten, posibilidade pasta Major Jenerál F-FDTL ne'e sei nomeia hikas ba Koronél na'in-haat ne'ebé hetan promovidu ba Brigadeiru Jenerál ho grau diviza 71. Enkuantu durante ne'e, instituisaun F-FDTL foin mak halo promosaun ofisiais superiór F-FDTL na'in-haat ba Brigadeiru Jenerál, maka hanesan Koronél Domingos Raul Falu Rate-Laek, Koronél Américo Ximenes Sabika, Koronél João Miranda Aluk, no Koronél Cornélio Ximenes Maunana. Almeida dos Santos, Maxi Fraga, GMN.